Felis anochi na bo nos kerido televidente i oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djabièrnè 22 di mei 2026 i ami Gilvian Doran tin e honor di presentá bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Konsehal Jona Chirino ta retirá for di komishon di Raadsenquête. Guardacosta ta buska kitesurfer pèrdí entre Venezuela i Boneiru. Segun Willem Cecilia, frakshon M 21 a faya den interpretashon di derecho di petishon i proseduranan atministrativo. Produktonan prohibí na Europa ta keda bendé na Boneiru. FFK ta revelá unifòrm di kas di selekshon di Kòrsou. Den un moveshon ku ta sakudí e fundeshi di gobernashon, miembro di Konseho Insular Jona Chirino a opta pa tuma retiro for di e komishon di Raadsenquête. E desishon aki ta habri pregunta serio tokante e funshonamentu interno i tenshonnan ku ta eksistí den e órgano polítiko. I awe señora Chirino ta bini dilanti pa revelá e motibu krítiko tras dje desishon aki. Mi ta kere, na promé lugá, ora ta papia di raadsenquête lo mi ke verwijs, mi lo ke dirigí tur hende na señor Benito Derks ku tabata ta e presidente di e raadsenquête. Mi ta duna ora ki mi opinion komo Jona Chirino den e komishon di raadsenquête si, pero komo mi ta suplente. Nos tabata tin algun siman pasá un reunion pa di e raadsenquête kaminda nos lo mester a sigui atendé e kontinuidat kon tin ku hasi. Sierto momento nos e henter ku e raadsenquête tin struktura, anto den e struktura nan ta papia di tin tres miembro ku ta laga nos bisa miembro di e komishon, anto tin dos suplente, anto ami i señora Silbery ta suplente. Den henter e na nos optik, na nos manera di mira den henter e e kos aki, e tarea di e suplente ku no ta partisipá nunka den un reunion, anto ora ku un hende kai afó lo mester suplí, bo mester kai aden, nos ta sinti ku komo suplente kon mi ta bai kai aden pa hasi un kos ku mi sa. Anto esei a bira un di e puntonan di diskushon basta basta fuerte kaminda ku nos ta bisa si nos ta un suplente djis pa nos ta appendix mihó nos no t'ei. Anto esei a bira sigur motibu pa kua nos a bisa ku nos no ke ta aden. Huntu ku esei mi ta bisa p'esei mi ta bolbe dirigi bek si na señor Derks pasobra e tin henter e el a kanda henter e proseso. Anto den henter e proseso atrobe ni señora Salma Silveria ni ami komo suplente no tabata ei. Nos nos ta haña relatonan. Anto ora bai relato, bo no ta den e henter e finesse, bo no ta den e henter e proceso. Dus nos a bisa señor Derks tambe ta di opinion cu e status di e suplentenan mester bira gewoon suplente, suplente pero cu ta participa den e henter e proceso. Anto eynan nos e hendenan cu ta den e tresnan no por a yega na acuerdo cu otro y sigur nos como Suplente bisa nos no ta sigui den e kos ei. Anto e ora ei huntu ku nos señor Derks a bisa oke ku ta bira mas difisil e ora ei pasobra ya kaba e no ta ta kanando. Dus awor ku bo bai kita e suplentenan ku ta yuda e kos ta bira mas ferfelu. Dus un bo ta krea un struktura ku fei kuminsamentu bo sa ku e struktura no ta bai funshoná. Anto pa bo hasi un kos ku bo no ta funshoná mihó pa stòp e. Anto ban evaluá bèk ta kon tin ku hasiel en di nobo. Anto e den e proseso ei nos ta. Pues e proseso ta kanando si? Sí, sí. No a no a stòp e no a bisa ku e ta e no ta sigui, simplemente den e manera ku e ta, e struktura ku e ta, e no ta bai. E no ta bai. Anto nos, ami sigur a tuma retiro for di e struktura ku ta tin einan. Mi ta habrí pa si tin ku sigui pa hasi, pero atrobe no komo appendix. Pa trankilisá komunidat, Clinton Kirindongo, kende ta bosero di Selibon, a bini dilanti pa splika e presensia di huma na landfill. E ta sigurá pueblo ku no ta trata di kandela, asentuando ku pueblo no mester tin ningun preokupashon. Den e dianan aki, dus kuminsando for di djaluna, nos tabata tin un trabou kaminda nos a realisá, nos ta trata na deshasí di kandelanan ku tin bou tera. Nos a saki anteriormente kaba na algun okashon. E aña aki nos ta hasié na mart, anto awor aki tambe e biaha aki si sin ayuda di eksterior nos mes hendenan a disidí di ataká un área ku ku nos a konstatá. Anto esei tabata e asuntu. Den durante di ayera e promé dos dianan tur kos a bai bon bon. Ayera tabata tin un un parti ku nan haña ku tabata tòg un tiki mas intenso kual a a a produsí mas huma ku e promé dos dianan anterior. Anto esei a kousa ku el a saka un poko mas huma. Pues no ta sushinan na kandela manera e hendenan a spanta kere ku ta esei ta tumando luga? No, no tabata sushinan ku ku anteriormente manera ora ku ta tin kandela, nada di kandela no tabata tin, solamente nos ta hasiendo nos trabounan, espesialmente preventivo i di parti di mantenshon tambe pa ku landfill dor di trata na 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 redusí òf deshasí di e kandelanan bou tera. Riba otro tereno nos tin ku Wardakosta di Karibe Hulandes ta realisando un operashon di búskeda pa e kitesurfer venezolano Augusto Corrente, ken a keda raportá komo pèrdí djarason 20 di mei último durante su trayekto for di Venezuela pa Boneiru. Diferente unidat, inkluyendo e avion Dash 8, helikòpter i unidatnan na tera a partisipá den e akshon djarason anochi i djaweps 21 di mei. Te na e momentunan aki no a haña ningun pista di e persona. Wardakosta lo sigui informá segun tin desaroyo nobo. Miguel Gonzalez Peret, bosero di Wardakosta ta duna nos mas detaye. Riba djarason di 20 di mei nos a risibí un yamada, dus nos Sentro Marítimo Operashonal di Wardakosta di Karibe Hulandes a risibí un yamada relashoná ku un posibel kite surfer ku tabata posiblemente pèrdí riba laman ku a sali for di Venezuela den direkshon di Boneiru. Inmediatamente alertá nos unidatnan pa asina kuminsá ku e búskeda. Nos avion e tipo Dash 8 a patruyá des djarason anochi te ku oranan lat di anochi riba djaweps dia 21 di mei a kontinuá ku e búskeda ku diferente unidatnan. Dus den kaso di ku e helikòpter di wardakosta anto tambe a buska na e kostanan di Boneiru huntu ku tur e otro servisionan di seguridat na Boneiru. Anto durante di nos búskeda no a enkontra nada, no a haña niun otro tipo di di clave, anto na momento si es ke algo nobo sali na cla rei nos lo informa. E mesun kitesurfer venezolano Augusto Corrente a hala hopi atenshon na kuminsamentu di e aña aki despues ku el a logra hasi un trayekto di kitesurf for di Adícora, Venezuela pa Aruba. E aventura tabata parti di su proyekto personal ABC Project, ku tabatin komo meta bishitá e islanan ABC usando solamente kitesurf. Segun medionan venezolano, Corrente a yega Aruba ilegalmente riba su tabla di kitesurf despues di a krusa un distansia grandi riba laman habrí. Outoridatnan arubiano posteriormente a detené pa motibu ku e no a drenta e isla via e proseso migratorio ofisial. Despues di esaki el a wòrdu deportá bèk pa Venezuela. E kaso di Corrente a bira viral na kuminsamentu di aña riba retnan sosial pa motibu di e riesgo grandi ku e trayekto entre Venezuela i Aruba ta representá. Hopi hende a alab'é pa su balentia, miéntras otro a señalá e peliger i e aspektonan ilegal di e biahe. E biahe pa Boneiru, e biaha aki ta mustra di ta un intento atrobe pa krusa laman di Venezuela pa islanan ABC. E instansia di Selibon responsabel pa e maneho di desperdisio a saka un komunikado pa informá e komunidat enkuanto e trayekto fundamental pa transportashon di shushi biomédiko pa Rotterdam. Clinton Kirindongo, fungiendo komo bosero di organisashon, a duna detaye amplio tokante e nesesidat i e protokòlnan estrikto ku ta keda apliká pa e kategoria di shushi spesífiko aki. Bon, esaki awor aki nos a saka un komunikado pa ku esei, esaki ta di diestres bia. ku nos ta transportá sushi biomédiko despues ku tabata tin problemanan anteriormente pa deshasí di esaki. Nos haña ayudo for di eksterior, for di kompanianan eksterior pa yuda nos sorry hasi e empaketá di nobo etcetera i transportá nan pa por prosesá nan den eksterior. Nos a logra esaki, nos a logra establesé henter un prosedura pa kon ta trata e tipo di shushinan aki i esaki ta bira e di diestres bia ku nos ta logra transportá awor aki shete tòn di shushi biomediko pa den eksterior pa asina nan wòrdu prosesá i wòrdu deshasí di dje. Shushi biomediko hopi bia ta kontené bo tin ku wak den área di anguanan por ta partinan humano ku ku a wòrdu kitá òf deshasí di dje. Dus tipo di di sushinan ei òf bo paña bo por ta komo ta bisa pleisternan osea tipo di kosnan asina di hospital mayoria di gran parti di hospital ku nos ta rekohe regularmente enton asina nan akumulá yega na container nos ta deshasí di nan. Naturalmente nan ta wòrdu wardá tambe si den un container di vriezer kaminda ku nan ta tene nan friu pa asina nan nos por transportá nan di forma responsabel. Esaki ta e úniko sorto di sushinan ku boso ta transportá? No, nos tin karton tambe ku nos tin na vários okashon nos ta transportá, papel tambe ta algu ku nos ta bezig ta transportando pa resiklahe, espesialmente karton ku papel. Nan dos mas tantu ta e esnan ku huntu ku e shushi biomediko nos ta sòru pa transportá tambe. Kambiando di tópiko, nos tin ku señor Kumar Piar den su kapasidat komo tékniko di e tim kampion di Pony League a duna testimonio di e dedikashon eksepshonal di e atletanan hóben i a ekspresá e profundo satisfakshon i emoshon relashoná ku e logro di e título máksimo. Si mi no ta era na binti 23 ta prome biahe ku nan, ku nos a bai Merka U8 Coach Pitch, nos a sali subkampion. 2024 nos a bai, nos a sali kampion. 2025 nos a marka historia na Colombia tambe, ku nos a gana pre mundial U9. Bai mundial na California nos a kai di tres lugá. Anto ya e aña aki ta bira e di tres bia, prome bia den nos kas, mi ta kere den historia di Boneiru mes den su totalidat prome bia ku nan ta sali kampion dilanti di pueblo di Boneiru den mi kier sa ta windsurf so hasi eles si mi ta fout koregi mi pero ku mas asina leu ku mi memoria por hiba mi prome bia anto esaki ta algu grandi pa nan i mi ta kere pa pueblo di Boneiru por a eksperensia esaki. E union di e mayornan di diferente factor, aspectonan. E muchanan ke cabe yega for San Domingo, ora tur hende ta gosa di nan vakantie di, despues di pas vakantie tin vakantie di di Rincon ku dia di Rey, tur hende ta gosa di nan vakantie. E muchanan ke ta da San Domingo den academia comiendo papa ku bacoba mainta, train tres bes pa dia, hibando e bida duro di un pelotero den un academia pa nan a prepara un siman duro, anto esei ta danki den mayornan. Ku riba nan gastu mes nan mira e importansia, nan mes a kere den nan yu, den e proyekto, den e vishon, ku nan por a bai i a tin un bon preparashon, anto awe bo ta mira e fruta bèk di anto esei ta e mayornan. E mayornan tin otro instansianan tambe ta hinka nan skouder bou dje, pero si abo komo mayor mes no ta kere den e vishon, den e den e mishonnan ku nos tin ku pa bo yu, mi ta kere, ya, mi no sa ki pa bisa esei, pero esei pa mi ta e kos mas importante ku tin den e momento aki. M'a bisa mi mes biaha ki mi no ta yora. Esei m'a bisa mi mes biaha ki mi no ta yora, pero m'a want'é, m'a want'é, m'a hari mi otro coachnan ki bunita nan a hasi ora e kampion, ora e kampion a kai. Pero ora ku m'a haña e interview ku e jufrou dami ku un par di palabra mi gemoed tambe yena. Pero semper ku a kada biaha, kada ken ta eksperensia otro. Bo no por bisa ku bo ta bo ta prepará bo mes pero na fin dia bo gemoed ta bisa bo otro. E mundial ta 24 pa 27. Tur kos ta pintando ku nos lo ta bulando dia 20 di yüli, regresando 29 pa nos yega inanan pa nos e muchanan ku klimatisá, nos mira e vèlt, nos mira e wernan, nos komo mayor, komo coach tambe traha nos game plan ku e klima, ku tur eseinan ku ta gando. Anto bra ya, preparashon ta kuminsá djaluna, esaki ta nan siman di rust, nan a bisa nan bin di kuater sinku luna di preparashon basta intenso, nan kurpa tambe tin ku rekuperá, recovery tambe ta mesun importante ku kualke e preparashon pa un pelotero. Nos laga nan recuperá mentalmente, físicamente, tur cos. Ta na recovery week. Anto djaluna nos ta cuminsa bek e plan. Nos como staff ta tin nos plan caba, nos tin nos strategia caba con nos ta bay pak e dos lunanan aki an. Anto ya, mi ta bisa tur cos ta den nomber di Dios awor aki, segun su boluntad. Analista polítiko Willem Cecilia ta elaborá riba e posishon di partido M 21 relashoná ku e petishon dirigí na minister-presidente di Hulanda. Cecilia ta remarká ku e frakshon di M 21 ta demostrá un falta di konosementu riba tereno konstitushonal i ta aktua di forma outoritario ora nan ta kuestioná e outentisidat di e petishon debí na ousensia di un desishon formal den Konseho Insular. Maske e lider di M 21 tin eksperensia ekstenso den e órgano aki, e interpretashon di e frakshon ta faya. M'a tuma nota di e deklarashon di M 21 di su lider di frakshon i den mi mes m'a kuminsá hari ora mi a ripará kiko nan ta reklamando. Pasobra si mi splik'é na plaka chikito, Eigenlijk M 21 kier ta drenta den un fiesta ku e no a wordo invitá. Anto ora el a ripará ku e fiesta a pasa, el a bisa dikon mi no a wordo invitá. Anto si nan lo a bin serka mi, pasobra den nan seno nan tin hendenan ku konosé mi i un di nan mi ta bon ku nan, e ta un persona ku gusta organisá karaoke. Si el a bin serka mi, nos lo dal un serbes huntu i lo mi a splik'é eksaktamente kon e kos ta hinká den otro. Pasobra kiko e problema ta? Ku nan ta reklamá ku Konseho Insular a entregá un petishon na Minister Presidente kaminda nan ta pidi sierto atenshon pa e sierto doshénan ku ta importante sigur aki na Boneiru. Anto M 21 ta bisa nos no a nan a papia ku nos, nos no a partisipá, dus nan ta eksigí pa e nan a manda un karta na mi, imaginá bo mes no, bo ke drenta fiesta anto bo ta invitá anto bo ta manda karta na mi, pero nan anyway nan a manda un karta eksigí pa e kos wòrdu korigí i halá atras por ta etcetera etcetera pero loke ku M 21 ta lubidá anto einan bo ta wak ku e no ta un partido desaroyá ainda. E desishon tokante e petishon resien na Minister Presidente di Hulanda ta sentrá riba e derecho fundamental di petishon, artíkulo sinku di Konstitushon, ku ta permití siudadano i frakshonnan polítiko aserká outoridatnan sin mester di aprobashon previo di e Konseho Insular kompleto. Maske e instrukshon di e dokumento tabata kontené un eror di forma, bisando ku e tabat bini di Konseho Insular, e firmamentu na final ta spesifiká ku esaki ta na nòmber di e tres frakshonnan firmante so. Willem Cecilia ta duna mas detaye. Un partido òf un frakshon, den e kaso aki e frakshon UPB, e frakshon MPB i e frakshon Silberi a disidí di hasi derecho di nan di nan derecho konstitushonal di entregá un petishon na Konseho na na Minister Presidente pa pa e e tuma atenshon di esei. Anto ora ku si M 21 òf su hendenan mester a sigui lesa e petishon mas abou ta e firma ta para ta korektamente ta pone Ku e e petishon el a wòrdu firmá pa frakshonnan den Konseho Insular, ku ta e firma di MPB, e firma di UPB i e firma di frakshon Silberi. E frakshon di M 21 esei nan no a pone. Anto nan a kai den e trampa pasobra ta tin un un nan ta yam'é un un emishon den e e karta pasobra den e karta nan a mand'é e petishon tabata na Minister Presidente anto di Konseho Insular. Anto einan e e e e problema e fout tabata ta pasobra e no ta di Konseho Insular e tabata di e frakshonnan den Konseho Insular ke men tabatin un emishon chikito ei un fout chikito un eror chikito ku nan a lubida esei. Anto si no a sigui lesa banda bai abou nan lo a ripara ku esei a wòrdu korigí abou ku ta papia di e frakshonnan di Konseho Insular si òf no, i etcetera etcetera. I naturalmente e proseso polítiko ta awor aki, ku nan nan ta reklamando awor aki, ku un di e frakshonnan mester pone e e petishon riba riba agenda di Konseho Insular pa trat'é. Anto e ora ei M 21 ta invitá e ora na e fiesta, e por kana drenta, e por diskutí, e por deliberá. Anto ora nan kas kla di deliberá hasi tur esei korektamente, Konseho Insular komo instituto e ora ei ta pone e e e e e petishon na desishon, anto kisas ta bin voto pa kabes, etcetera, etcetera. Noel Yanga a partisipá ku tiramentu di shushi ilegal na Boneiru a bira un peliger pa salubridat, naturalesa i turismo. Pa atendé esaki UMN Services a lansa un inisiativa na novèmber 2023 pa restorá medio ambiente i investigá e kousanan di e práktika komun aki. Promé mi ke bisa wak, si bo ke traha un kas di balor di shen mil dòler, bo no por traha e kas ei ku sinkuenta mil dòler. Dus, si bo ke duna un resultado ku ekis balor, bo mester invertí tambe pa loke ta trata e trabounan, e gastu pa ku e trabounan pa bo risibí e resultado ei. Bo a bisa awor ei, na mi opinion gobièrnu no tin sèn, ya, esei no ta mi opinion, esei ta lokual ku mi a tende dos siman pasá den un reunion ku mi tabata tin ku representantenan di OLB. En konekshon ku e petishon pa zorgkontrakt ku nos a hasi, ku tabata den proseso, pero ku e bululu, ku e, e, laga nos bisa, e turbulensianan den nos gobernashon pa ku e periodo di gobernashon aki kosnan ta keda stanká òf tin ku bolbe kuminsá di nobo. I nos a tende literalmente for di boka di e persona ku nos a papia kuné ku no tin sèn n'e momentunan aki pa hasi Boneiru limpi. Esei nos a tende tambe den un sita ku nos tabata tin ku representante di Selibon aña pasá tambe, kaminda ku nos a tende e mesun kos i nos tin e tambe via un mail kaminda ta bisa ku no tin sèn pa koperá òf pa yuda pa hasi e isla limpi. Dus ta echonan ku nos a tende ku ta wòrdu bisá. Nos sa tambe, nos a lesa tambe ku awor aki e diputado di finansa señora Mohamed Yunus tin ku entregá algun kosnan ainda promé ku promé di yüni pa loke ta trata e situashon di aprobashon di e prosupuesto. Esei no a wòrdu aprobá ainda dor di e mener Eric van der Burg pa motibu ku tin sierto kosnan ainda ku mester wòrdu añadí i esei tin ku wòrdu hasi promé ku promé di yüni pa asina por akordá e prosupuesto ku ta riba mesa na e momentunan aki i nos a papia ku un konsehal tambe i el a bisa nos mesun kos ku na momentu ku esei sosodé kisas e situashon por kambia. Pero te na e momentunan aki mi ta bolbe ripití nos a tende direktamente for di boka di funshonarionan di Selibon, for di boka di funshonarionan di OLB ku no tin sèn pa hasi Boneiru limpi. Esei nos a komprondé, nos a interpret'é asina tambe. Un investigashon di FTPKB ta revelá preokupashon pa seguridat di produktonan na Boneiru. Ta bende artíkulonan importá for di Nort i Sur Amerika ku ta prohibí na Europa i Hulanda pa rísiko di salú, debí na fayo den lei di importashon lokal. Enton nos a saka un rapòrt kaminda nos a hasi un komparashon entre leinan ku ta protehá konsumidó aki ku Hulanda. Enton den dje bo ta mira diskrepansia tambe ku nos ta ménos bon bon protehá. Anto esei a pone ku nos a sigui bai wak mas leu. Nos a sigui bai wak tambe e parti di produktonan ku ta drenta Boneiru. Dor ku Boneiru ta pa gran parti dependé di importashon, anto huntu ku Bureau Economisch Bureau Amsterdam, EBA, nos a pidi nan pa hasi un sondeo kon e situashon ta ta akinan. Anto den e voortraject di e sondeo ku nan hasi, promé nan hasi un desk research pa wak Ya, kon situashon ta, anto awoki nos bezig pa bai den merkado, dus nos a manda un karta pa tur e organisashonnan ku nos a bai pasa, tur e empresanan, sòri. Anto nos a kuminsá hasi steekproef pa wak kua ta e produktonan. Nos tin un par di kategoria ku nos a chèk, esunnan entre otro ku tin di haber ku uso di produktonan di uso personal, toiletartikelen, Kosnan ku nos ta usa insektisida, kosnan ku nos ta den kurá, eigenlijk kosnan ku ta toka e konsumidó den su bida diario, den kuminda. Anto en bèrdat nos a bin mira produktonan ku nos a bisa wou, nan a indiká nos kiko nos mester wak ku tin bastante un par ta sirkulá kinanan. Nos a kabi lesa riba Facebook e hopi hende bisa divulgá nan pone riba lista pero e kos no ta bai asina pasobra mester. ta kouteloso tambe pa bo no stroba merkado soba e hendenan. Nos tin hasi kos den balansa. Te nos ke trese pániko, pero hasi kosnan di un manera ku no ta perhudiká niun hende, ni e konsumidónan ni e bendedónan. Pasobra ta un proseso ku nos mester hasi di tal manera ku nos ta trese atenshon si na gobièrnunan di Hulanda i akinan pa algu mester wòrdu hasi pronto. Riba otro tereno nos tin ku señor Terence de Jong den su kalidat komo direktor di Indebon a brinda informashon detayá relashoná ku e di tres edishon di e Olimpiada di Grandinan. E inisiativa aki organisá pa Indebon tin komo meta prinsipal pa promové aktividat físiko, stimulá kompetensia sano i pasa un ratu ameno huntu. Olimpiada pa Grandi a kuminsá tres aña pasá, dus esaki ta di su di tres edishon i e ta un aktividat pa nos grandinan, pa nan por move, pa nan por kompetí i pa nan por pasa un ratu ameno ku otro. Hopi bia nos tin hopi programanan pa mucha, deporte, kosnan den bario, pero nos grandinan tambe mester di atenshon. I tres aña pasá e tabata un sukses i e aña aki e ta bai ta aun mas grandi. Dikon? Pasobra Aruba wak i Aruba tambe ke partisipá. I Aruba lo t'ei, dus Olimpiada pa grandi ta birando internashonal kaminda Aruba lo bin ku su grandinan tambe pa partisipá ku nos grandinan di tur nos barionan ku nos tin na Boneiru. Nos ta papiando di sesenta plus. Di sesenta plus i no tin no tin e máksimo. Kada grupo di kada bario ta traha nan nan tim, nan ta train durante aña, nan sa e e regelsnan, kiko ta e weganan i nan ta bin e dia pa kompetí ku otro. Esun semper ku e ta sera ta e estafète na na final, pero bo tin bolas, bo tin memory card, bo tin dominó, bo tin dart, bo tin tiramento di bala, bo tin basta weganan ku e grandinan ta partisipá i kompetí i pasa leuk ku otro. Esei ta e dushi. I e grei ta Pueblo completo, e grandinan, nan yunan, nan nietonan, nan bisiñanan, nan subrinanan, tur por bin apoyá nan. Di tres edishon di Olimpiada di Grandinan a wòrdu ofisialmente dediká na señora Geraldine Pinto, un miembro masha aktivo di e agrupashon Grupo Gracioso Uní den Nikiboko. Den kuadro di e rekonosementu aki, nos a realisá un entrevista ku e señora pa asina duna espasio na su eksperensia i e honor ku el a risibí. Un surprise, un surprise, un surprise pa mi ku nan a dediká e Olimpiada na mi nòmber pasobra ya, mi ta hasi hopi kos pa e grandinan na Nikiboko, pero mi a bin di Tera Kòrá, mi a kuminsá ku e klup di Ya, dia ku mi ta na Tera Kòrá mi ta tin sesenta aña ainda. Anto di via di Tera Kòrá m'a sali bin Nikiboko, anto m'a kumpli mi sesenta aña na Nikiboko. Te mi tin 61 aña awor aki. Señora tambe ta partisipá den e Olimpiada? Sí, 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 sí. Mi tin dos aña kaba ku mi ta partisipá den Olimpiada, so mi tin sesenta aña. Awèl, awor ku mi ta bèstig di dos aña. Kua ta e deportenan ku señora ta praktiká den e Olimpiada? Wèl, mi ta praktiká tur. Esun mas ku mi gusta bolas. So mi ta hungando, mi ta hunga bolas, anto e bolas ku mi gusta mas tantu den e Olimpiada. Señora Olva Dortalina, representante di organisashon Grupo Rekresaroyo Tera Kòrá, a duna un aklarashon fundamental relashoná ku e próksimo edishon di Olimpiada di Grandinan. Pa medio di esaki a keda konfirmá ku e aña aki ta marka e di sinku edishon di e evento, inkluyendo e promé dos edishonnan ku a keda realisá ta tuma lugá promé ku George Nicolaas a fayesé. Señora Dortalina ta ekstendé un invitashon kordial na e komunidat pa nan presensia i duna nan sosten na e partisipantenan, rindiendo asina tributo na nan vitalidat i na e herensia di e kompetensia aki. Nos lo partisipá e aña aki un biaha mas den e Olimpiada. Pa nos e biaha aki ta di sinku aña, pa Indebon ta di tres, pero pa nos grupo di Rekresaroyo ta nos di sinku aña. Dikon pa bosnan e ta di sinku aña i pa Indebon ta tres? Pasobra den pasado. tabata tin e promé dosnan, promé ku George Nicolaas a fayesé. Anto e aña ei nos tabata e kampion, e promé kampion tabata nos i despues e otro parti di Indebon tambe a hasié, pero e Indebon nobo aki awe ta e aña aki ta di tres aña. Kua ta e ramanan di deporte ku e grupo lo bai partisipá den dje? Tur. Tur loke tin nos tei. Nos tei pa tur. Di kuantu hende, laga nos bisa, nos a bisa sesenta plus, pero den Olimpiada nos a papia di atleta. Di kuantu atleta e grupo ta konsistí di dje? Mi por bisa tur, henter e grupo mes, pasobra tur tin e fair chance pa partisipá. Serka nos, nos no ta skohe ken pa bai, esun ku ta sintié ku e tin gana, e ta bai pasobra tur ta prepará pa ku esei. Nos ta prepará, nos ta train tur hende, anto si bo tin deseo, bo ta bai. Pues e ta algu hopi great ku señoran tin años ta partisipá na dje kaba. Sí, e ta hopi great, anto nos grandinan ta grandi, ke men nan edat ta haltu, pero nan tin hopi hopi gana di sigui hasi. Bo reta nan, nan t'ei, pasobra e aña aki nos ta bisti na kòrá, ku ta nifiká viktoria. Aunke ku e aña aki nos ta un poko kibrá sí, pasobra nos a pèrdè un par di hendenan den nos grupo. Entre nan esun mes ku aña pasá Olimpiada a wòrdu dediká na dje. Tambe últimamente nos tesorero tambe a bai laga nos, pero apesar di esei nos ta bai p'e, pasobra deseo di nos tesorero tabata ta bisti na kòrá pa nos ban buska e viktoria un bia mas. Pues manera nan ta bisa grandi ta kaminda. Juist, esei ta. E Cámara ta na señora su disposicion pa invita e pueblo pa bin apoya señora y tur e sobra gruponan. Ok. Mi ta invita Boneiru completo bin apoya nos grandinan. Bosnan ta haci falta na tipo di evenementonan asina pa duna nan mas animo, forsa pa nan sigui. Pasobra dia cu nos tabata yong, ta nan a cana cu nos na tur cos, anto awor cu nan a bira grandi ban apoya nan. Bario di Tera Corá sostene boso grupo pasobra nos ta bai pa e victoria pa nos bin celebre cu boso. Televidentenan nos ke pidi boso atencion awor p'e informenan deportivo. Federashon di Futbòl Kòrsou a presentá ofisialmente unifòrm nobo ku e selekshon nashonal lo bisti durante e próksimo weganan internashonal. E lansamentu a keda kompañá pa un video ku ta resaltá orguyo di e identidat kultural di e isla. Diseño di e unifòrm nobo aki tin un nifikashon profundo tras di dje. Segun FFK, e kolónan outéntiko ta representá bunitesa i esensia di Kòrsou, miéntras ku e detayenan di e olanan riba e kamisa ta konta historia di e pais na mundu henter. E símbolo aki ta para pa e determinashon ku ta karakterisá e pueblo i e futbolistanan kurasoneño. Ku e unifòrm aki, e selekshon no solamente ta buska pa bria den e próksimo partidonan, sino tambe pa karga e nòmber di Kòrsou ku dignidat i duna un bista visual pa un identidat uní. Pa e siguidónan i fanátikonan ku ke mustra nan sosten, e unifòrm nobo ya kaba ta disponibel pa kumpra. Televidente i oyentenan ku e informe deportivo aki nos a yega na final di otro edishon di E-News pa awenochi. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i nos ke rekorda bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, Bo por sigui esaki bek a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos. Nos ta desea bo un dushi anochi i bon wikènt.